Iya. Jadi engka to tu bacai sikkiri'na malaeka'e. Pa makkedai Nabitta, "Kalimatani hafifatani fil lisan, sakilatani fil mizan, habibatani ilar rahman." Engka dua kalimat, engka dua ada, magampang naleppakeng lillah. Tapi matana timbangenna ko sori monri. Kemudian makkedai habibatani ilar rahman. Iya dua ada napoji ladde Puang Allah Ta'ala yang Maha Rahman. Jadi magi na de nakkeda habibatani ilallah, de. Tapi makkedai habibatani ilar rahman. Biasa wakkutanang ko tau panrita makkeda magi na ar-Rahman napau okoro. Makkedai tau panrita, hakikinna iyaro, iyako meloko, meloki napoji, yaregga naleppang mase Puang Allah Ta'ala, baca iyaro. Ibadah-ibadah istimewa. Engkaro nasikkiri ubacangi akkatellu, Subhanallahi wa bihamdihi, adada khalqihi, wa ridha nafsi, wa zinata arsy, wa midada kalimati. Iya sikkiri nabaca Nabitta katellui wettunna naruntu sahaba'e massikkiri mappammulai ele lettu macawe tangesso. Nabaca Nabitta katellui iya sikkiri e nappa makkeda, "Bikine itimbang iya tu mubacae. Mappammulai ele gangka makkokkoe, namui kali akka 10 iyatu, de'topa nacau tana iya ubacae katellu." Sehingga sepakat para ulama, makkeda sikkiri kaminang matana ko timbangenna iyaro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsi wa zinata arsy wa midada kalimati. Subhanallah bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsi wa zinata arsy wa midada kalimati. Subhanallah bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsi wa zinata arsy wa midada kalimati. Jamaah subuh yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kita bersyukur sebab baru saja kita menunaikan satu salat. Yang salat ini disebutkan oleh Rasulullah ketika dikerjakan secara berjamaah di masjid itu setara dengan bangun satu malam penuh untuk menunaikan salat di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, barakka'na tu sempajang subuh luar biasa. Jadi, biasa tu ya urampe, Pak Bu, makkeda, iya ko iya manenna sempajangnge dega tulle jama ko masigi'e, usahakangngi salat subuh dikerjakan di masjid. Nasaba iyana sempajangnge sitongenna, nomoro siddi, nasaksikangngi malaeka. Saba iyatu malaeka'e tugas panano okko lino. Na iyako subui, siruntu'i dua malaeka. Malaikat yang jaga di malam hari, engka mopi. Tapi malaikat yang akan jaga di siang hari itu sudah turun. Iya, no memang ni malaikat. Ya, jadi iyatu lino de nengka nalobbang. Dua tu nonroi, assara makkoto. Malaikat yang akan jaga di malam hari itu sudah turun di waktu asar. Dan malaikat yang jaga di siang hari masih ada. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, siapa yang tidak menunaikan sholat asar, seluruh pahalanya, mulai sejak dia bangun sampai masuknya waktu maghrib, itu tidak ada. Diputihkan. Jadi itu bahayana sempajang assara e ko de nijama. Iya ko massempajang, de tassempajang loro, madosami. Tapi pahalana passidakkai, pahalana sikkiri engka manemmui. Tapi iyana de tassempajang assara, sininna amala e tassussu maneng pahalana. Mulai sejak kita bangun sampai waktu asar. Nah, jadi memang Puang Allah Ta'ala dari semua yang Dia turunkan, engka memang to tassiddie cabang ibadah atau masalah nakhususkan, engka. Iyatona passabarengnge, ulama-ulama kita dulu itu membuat istilahnya amalia-amalia yang maderri ko ita secara sepintas makkeda tidak ada dalilnya. Tapi sitongenna iyaro gaga penggabungan. Penggabungan. Iya. Magi narekko nasuroki massempajang sunna duha. Kadangkala itu dia mengatakan, iya mbaca panguppuna. Terkhusus sih. Iya, ku isappai haddesa'na de gaga, kadang tidak kita temukan. Tapi lama kelamaan tu matu kada, oh iya, akkattana. Biasa tu ko makkeda massempajang sunna duha, bacai ayat kursi akka 11. Ada yang mengatakan membaca, kalau yang hadis dari Anas bin Malik itu, 10 kali ayat kursi dan surah Al-Ikhlas 10 kali di rakaat pertama. Jelas hadis. Tapi engka makkeda baca ke 11, engka to makkeda baca ke 15. Nanti kita cari hadis, ternyata engka metto hadis le rampei. Tapi de nako sempajangnge nasuro. Makkedami nigi-nigi baca ayat kursi akka 11 di siang, di waktu, apakah pagi atau petang, maka dia terpelihara dari kemunafikan. Daripada tudangi baca akka 11, nappa sito massempajang mette wettunna, sehingga dia makkeda, okkona panguppuna sempajangnge patama. Kan sama-sama dibaca 11 kali. Jadi makkoro carana tau panrita, nasaba makkeda iya ko tudang tui massikkiri, nappa sinajama sempajangnge, mega ladde wettunna cappu, mesa de nakkareso. Jadi nagabungkangi. Sehingga kadangkala banyak orang yang menyalahkan. Ketika ulama menetapkan, makkeda, iya ko massempajang ako, ko iya mubaca. Iya. Sama ji itu dua alam. Tadi kita bahas sholat sunat subuh. Saya dapat itu di kitabnya Imamul Ghazali, makkeda nigi-nigi massempajang sunat subuh, nabaca Alam Nasrah rakaat pertama, nappa Li ila fi Quraisyin di rakaat kedua. Jadi Alam Nasrah rakaat pertama, Li ila fi Quraisyin di rakaat kedua, maka tidak ada musuhnya yang bisa mencelakainya. Ya ko engka tau melo pasolangi, insya Allah tidak akan jadi. Ya ko engka niat majana tauwe, apakah mengirim sesuatu yang tidak bagus, bettuanganna melogi pake guna-guna atau aga, baca itu di sholat sunat subuh. Tapi engka ceramahna gurutta Kiai Haji Abdul Malik Belawa, itu dia ceramahkan di Bone. Makkeda nigi-nigi tau massempajang sunna subuh, nabaca Alam Nasrah rakaat pertama, Alam Tara Kaifa rakaat kedua, de nakennai penyakit tulang tu. Iya. Dena tulang-tulangnya itu tidak akan sakit. Biasa tu kadi makkeda mapeddi uttu, mapeddi lekka. Itu pabburana. Iya. Jadi ko massempajang sunna subuh ki, tabaca iyaro panguppuna. Rakaat pertama baca Alam Nasrah. Rakaat kedua baca Alam Tara Kaifa. Iya. Iya onna ko Alam Nasrah siba Li ila fi Quraisyin, itu hadis. Ada di kitabnya Imamul Ghazali. Dena, tidak ada musuhnya yang bisa mencelakainya. Tapi engka ko kitab Hasinatul Asrar, lihat toi. Nigi-nigi massempajang sunna subuh, nabacai Qul ya ayyuhal kafirun pada rakaat pertama, Rakaat pertama. Rakaat pertama sesudah Fatihah, nabaca Qul ya ayyuhal kafirun akkaciceng. Rakaat kedua, nabacai Qul huwallahu akkatellu. Iya, okko kitab Hasinatul Asrar, iya. Makkedai okkoro penjelasanna, pada narekko massidekkai ulaweng, pada rajanna lino. Appalanna. Jadi, iyanaro ampai tau panritae napasigabungngi, nagabungkangngi. Iyako massempajang sunna subui, rakaat pertama, nabaca Alam Nasrah, nappa Qul ya ayyuhal kafirun. Iyako rakaat keduai, Alam Tara Kaifa, Li ila fi Quraisyin, nappa nabaca Qul huwallahu akkatellu. Nalolongeng maneng. Nalai pake salama, yang kedua, nalatui pabburottu, pabbura peddi lekke. Kemudian lolongettui passidekka, appala passidekka. Iya. Jadi, iyanaro nakkeda wirid sholat sunat subuh. Iya. Iyako de'na iyaro ibaca, engka to nappagguruangeng alena Pangulutta Imamul Ghazali, naanjurkangngi untuk ibaca, "Ya Hayyu Ya Qayyum, la ilaha illa anta, subhanaka inni kuntu minaz zalimin," akka 40 narekko pura bassubu tauwe. Sesudah azan subuh. Napura nabbatta ibacani iyaro, iyaro yala sikkiri. La ilaha illa anta. Ya Hayyu Ya Qayyum, la ilaha illa anta, subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Iya. Jadi, engka to tu bacai sikkiri'na malaeka'e. Pa makkedai Nabitta, "Kalimatani hafifatani fil lisan, saqilatani fil mizan, habibatani ilar rahman." Engka dua kalimat, engka dua ada, magampang naleppakeng lillah. Tapi matana timbangenna ko sori monri. Kemudian makkedai habibatani ilar rahman. Iya duae ada napoji ladde Puang Allah Ta'ala yang Maha Rahman. Jadi magi de nakkeda habibatani ilallah, de. Tapi makkedai habibatani ilar rahman. Biasa wakkutanang okko tau panrita makkeda, magi na Ar-Rahman napau okkoro. Makkedai tau panrita, hakikinna iyaro Iyako meloko, meloki napoji, iyare'ga naleppang mase Puang Allah Ta'ala, baca iyaro. Sikkiri'na maponco. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim. Iya matotu naseng tai sikkiri'na malaeka'e. Nasaba iyatu sikkiri'na malaeka'e ni yale dalle ko Puang Allah Ta'ala. Sehingga Ulama-ulama kita yang mengamalkan ini, natalitiwi makkeda, iya sikkiri'e maladde pengaruhna lokko dalle'e. Iyako to pura massempajang sunna subuh, tabacani iyaro. Tapi pagenne ke 100. Gitu. Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astagfirullahal azim. Pagenne ke 100. De' nakasia-sia tu tauwe ko napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Jaji iyanaro sikkiri ibaca. Iyako de' tasempa bacai pallawangenna bangnge sibawa keme'e, purapi massempajang subuh tabacai. Onroki jo tudang-tudang, baca iyaro. Apa iyatu wettu-wettue, Pak, engka metto wettu yattea-tea massempajang. Pada iye, pura subuh, yattea mettoki massempajang. Larangan memang to, apa lima tu laranganna Nabitta, nappa malangi Nabitta massempajang, sempajangi, imonrinna subuh. Ri wettu mubana matanna essoe gangka menre'na sireppa, pas mattengnga matanna essoe. Kemudian imonrinna assara. Yang kelima, ri wettu macella'na matanna essoe gangka lebu sisenna. Iyanatu ampai engka tu pendapat makkeda, iyana melo nattama mangaribie mutama masigie, aja muassempajang sunat tahiyatul masjid. Baca bawanni subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Nappa ko tudang. Ulama Syafi'i itu. Tapi engka makkeda de, assempajakko. Nasaba engka haddesa, Biasa tu narampe paccaramae. Makkeda, "Sallu qablal maghribi. Sallu qablal maghribi, sallu qablal maghribi liman syaa." Iyaro iya biasa ko pesantrengnge, wa guru ko gurutta makkeda, iyaro haddesae berkaitangngi sibawa sempajang sunna mangaribi. To? Iyana pura nabba tauwe ko mangaribi, weddingngi makkeda massempajang sunna. Wedding yala dua rakang. Engka tau makkeda, "De, iyaro haddesae tennero namassu." Tennia iyaro makkeda, "Sallu qablal maghribi, sallu qablal maghribi, sallu qablal maghribi liman syaa." Tennia sempajang sunna na mangaribi namassu. Tapi sempajang sunna narekko to tama masigi'e sebelum mangaribi. Ah, iyaro. Tappa iya ko makkedaki sempajang sunna na mangaribi, nengka na haddesa na makkeda, "Likulli bainal azani wal iqamah rak'ataini." Tungke-tungke pallawangenna bangnge sibakka mae engka sempajang sunna dua rakang. Itu. Jadi, dena na iyaro nabicara. Tapi iya sallu qablal maghribi, apa engka sahaba meloi massempajang sunna tahiyatul masjid, tuli ragu-ragu toi, de toga na iya nakenna iyaro makkeda, de nawedding to massempajang ko macallani matanna essoe gangka labu sisenna. Jaji engkana, iyanaro nakkeda Nabitta, "Sallu qablal maghribi, sallu qablal maghribi, sallu qablal maghribi, liman syaa." Assempajammu ko yolona mangaribi. Iya tona meloe. Iya ko ciaki itu dak bawani. Kamakiro. Jadi, ada ulama yang memahami itu sebagai sholat sunat ketika masuk ke dalam masjid. Apa iya meto ko pangulutta na Imam Syafi'i, iya meto napalabai. Sempajang to matewe lagi. Makkedai pangulutta Imam Syafi'i, iya ko engka tau melo yassempajangeng monrinna sarae, sempajang to mate, pala yoloi sempajang to matewe. Assempajang to mate ko jolo nappa massempajang assara. Iya, ko pangulutta Imam Syafi'i itu. Jadi, nasuro pala yoloi sempajang to mate. Apa maka dega sempajang sunnah, dega na sempajang monrinna sarae. Sininna sempajangnge, de napalabai. Tapi makkedai pangulutta Imam Malik, Imam Abu Hanifah, de, sempajang de mi gaga saba'na de nawedding jama. Kigaseng, sempajang sunna toba, aja na mujama monrinna sarae. Sempajang sunna tasebbe, aja na. Iya ko sempajang sunna musafir, de na marigaga, na melo ko tu jokka. Itu, sempajang to mate, jamai. Nasaba iya tu kan keadaan. Makkiro. Iyana tu ampai maddupa-dupa tu pendapat e, Pak. Engka kamo paccarama makkeda de tu nawedding tu massempajang sunna monrinna sarae. Semua sholat. Makkeda, oh, kitta na Imam Syafi'i nabaca iya. Iya, buku makkeda, wedding mo. Yang penting sholat yang memang sesuai dengan keadaanna. Makkeda, oh, pendapatna Imam Abu Hanifah napake. Jaji dena na to, sebenarnya ro haddesa e jelas, pangulutta Abu Hurairah riwayatkangngi. Makkeda nappemmaliangengngi Nabitta yonroi massempajang ri limae wettu. Engkami makkeda, apakah semua sholat tidak dibolehkan? Dilarang. Engka to makkeda, hanya sholat-sholat tertentu. Bangsa nana miro na makkeda sempajang sunat tasebbe ajana. Tapi ako meloki jokka, ya sempajang sunat musafir ki ha. Tapi ako pangulutta Imam Syafi'i de meto napalabai. Itu bettuanganna aja na mujamai. Iyana tu ampai ko to tama masigi. Pada meto ko to terlambat, Pak, itai makkeda, meni kama tauwe. Dena nagenna ciddi menne. Wettue nakama te, to terlambat. Aja tamonro saliweng, attaruki tama. Taruki tama masigi. Aja tonro tetto makkeda kama pita to tama, rogi ladaki. Tamaki tettong okko sape nappai baca. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Engka wita tau panrita passukkui, la haula wala quwata illa billah. Engka makkeda baca kaciceng, engka to baca ketellu. Engka riwayat itu rampe makkeda engka sahabat, nitai Bilal makkeda melo kama, jaji monro ni okko pintunna masigi e, tettong. De natama. Mas, nabukka, tabukkani pintunna Nabitta, nitai Nabitta, nacellengi Nabitta. Nasuro jo Bilal, kala jo mukama. Nolli ero sahabat. Nolli tama. Nappa natanai makkeda, "Malegi mutama?" Nasa, "Meka ro na tama ya Rasulullah massempajang sunna. Tapi witai Bilal makkedde." Makkeda, "De na udapi massempajang sunna e. Jaji utaja mani kama'na utama." Aga nasa Nabitta, "Pakkuye. Iya ko takko nadapi ko wettu makkuaro. Tamako, berdiri di saf. Bacai, Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Pada tu appalanna ko massempajang sunna tahiyatul masjid. Iyaro. Jadi, iyanaro sikkiri ibaca ko to terlambat, tapi aja tapake ko de ta terlambat. Salah pahakka masiki. Makkadang-kadang paddoangeng na paggurungeng ustaz, namo de to massempajang pada-pada moi. De nakko, tau terlambat ini. Itu. Jadi, ini penting saya sampaikan. Jadi de tu narogi. Jaji aja tarogi, usahakangngi natuli engka to lolongeng. Iya. Jadi, makkada terlambatki, engka mopa idapi. Iya. Pada mitu doa iftitah ko to massempajang. Usahakangngi tattari sipolo. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Leppani. Gangkana iyaro ko alabaranni. Magai. Iya napaddoangengnge, de je napole ko meraja itu. De napole ko meraja itu Allahu Akbar kabira. Mattangammani massempajang Nabitta. Engkana sitaung massempajanna Nabitta. Kato riwayat makkada de'pa nagenna sitaung sempajang Nabitta. Natakko engka sahabat terlambat tama masigi'e. Tappa purani solli Nabitta, purani takabbere, tappa tama, Allahu Akbar. Tappa nabacai, ina maraja manasa danna na de nengkani pagguru. Imonri tappa bacai, Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Nappa mammekko. Ka iya tu baca pammulang iya mitu inni wajjahtu. Itu. Makanya tu ko ayat langsung itu inni wajjahtu wajhiya. Tapi iya lena nabaca Allahu Akbar kabira. Purani mabbere selleng Nabitta nakkutana, "Manil qail?" Niga onna iyaro baca iro? Padahal naissero Nabitta. Niga onna baca iro? Makkedana, "Ya Rasulullah." "Iya, ya Rasulullah." Tuli massella-sella moi. Makke Nabitta, "Iya tu onna mubacae, lauwitai malaeka'e no turun. Massikeddangi cata iya tu." Napangolo ko Puang Allah Ta'ala. Ina dena nengka nasalai. Itu, iyanatu ampai doa iftitah itu. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Ciddi doa iftitah itu. Inni wajjahtu tu ciddi to. Cuma ketika turun itu, Khalifah Umar, ina de nengka napassaranni. Tuli napasisambuni nabaca. Sehingga itu yang menjadi dasar. Kan 10 moje tu eppa doa iftitah. 14. Jadi, iyatu doa iftitah 14, idi mani bawa keke me tapake. Iyatu biasa ko makkedaki Muhammadiyah baca Allahumma ba'id baini kan. Aja na tani, depe tapalai langsung bawani mabbaca Fatihah. Itu apa sunnah itu doa iftitah. Tapi matanre tu akkegunana. Kemudian, makkedaka onna engka ibadah-ibadah istimewa. Engka rona sikkiri ubacangngi akkatellu, subhanallahi wa bihamdihi, adada khalqihi, wa ridha nafsi, wa zinata arsy, wa midada kalimati. Iya sikkiri nabaca Nabitta katellui wettunna naruntu sahaba'e massikkiri mappammulai ele lettu macawe tangesso. Nabaca Nabitta katellu iya sikkiri e nappa makkeda, "Bikini itimbang iya tu mubacae. Mappammulai ele gangka makkokkoe, namui kali akka 10 iya tu, de topa nacau tana iya ubacae katellu." Sehingga sepakat para ulama, makkeda sikkiri kaminang matana ko timbanganna, iyaro. Subhanallahi wa bihamdihi, adada khalqihi, wa ridha nafsi, wa zinata arsy, wa midada kalimati. Tapalani. Ya. Tapala iyaro. De tona malampe ladde. Ya. Cuma malampe tu ko de niapala. Yo, pokoknya apala ni. Itu akkatellu mo tabaca. Katellu. Mammadaini. Alena anre gurutta, Kiai Haji Bahoddin Nur Salim, witako. Meloi mappammula carama, marepa nabaca iyaro. Iya. Karena memang iya ko to markura-kura sikkiri nataro reppa, iya natabaca. Apa de nagaccau tana. Bayangkangi ko engka tau massikkiri, pura massempajang subuh massikkiri, de nasalai masigie, meloni lorong, kabopi massikkiri. Nabacai Nabitta katellu, nappa makkeda, "Iyakena itimbang iyatu mubacae, namo engkai kali-kali 10, angka 10, iya se mopi iya ubacae katellu." Berarti katellu mero ibaca, nacau itae massikkiri melo sipolosso. Jadi, iya ko appalanna memang de metto nagacau tana iko to madekeng. Iyanaro makkeda, tabaca iyaro. Iya. Manu motu, engka motu, de wisseng kada, de nengka uperhatikan ero ko HP makkeda engkaga ko aga kalimatna bisa muncul itu zikir. Iwedding ga yoki makkeda zikir paling berat timbangannya. Iya. Jadi, itu subhanallah bihamdihi, adada khalqihi, wa ridha nafsi, wa zinata arsy, wa midada kalimati. Iya. Ya, ko sikiri. Ko meki matana. Jadi engka maneng tu sikkiri kaminang matana. Engka to tu sikkiri mappepaccing. Engka to tu sikkiri napatattamba teppe. Iya. Engka to tu sikkiri makkeda, ina iyana madodo-dodo maka siwiang, makuttu-kuttu sedding. Iya mubaca. Bettuanganna supaya makanjai pe mateppe'mu. Iya. Jadi, iyanatu ampai okko pattarekae engka natentukan, baca jo sekoe. Cuma marejjimi, Pak. Biasa ka napoda gurutta makkeda, iyako massikkiri ko la ilaha illallah, usahakangngi cicenna mutudangeng, namo cicemmo seumur hidup, tapi cicemmi tudangeng, 71 sebbu. Iya. De tona metta, 3 jang 40 menne itu selesai. 71 sebbu. La ilaha illallah, sikir pida asenna. Engka metto uruntu ko kitta'e, makkeda, iyaro, makkuye. Iyaro wae, iyatu wae to, air. Iyako inasui, iyapa narede, ko 100 derajat. Iya. Iyako bessi, 1000 palebbi, nappa wedding maccolo, pellae. Ulaweng, engka to anunna, batu engka to. Jadi tassiddi aga-aga iyatu, namo maga keddona, engka batas maksimalna, nawedding hancuru. Makko mati tu sikkiri. Jadi, iyako maladde'i maega dosa, nakkapitumi baca, de nakedo. Itu kere, itu nama-nama kere. Pada ko to massessa, iyako iyaro dara loka, na tagosok-gosokmi, de nalegga, iyana de tabaikkilingi. Iyarega talengi kapori, de namelegga, makko mati tu sitongenna iyatu sikkiri e. Bettuanganna, iyako maladde'i makeddo atie, nasaba tattutu'i, ai, pada piri 7000. Nappa wedding malebur itu. Iyanatu nakkeda tau panritae, iyako Nabitta massempajang, nabacai subhana rabbiyal a'la ko suju akkatellu, wajar, nasaba tau dega dosana. Dega dosana. Iko nabaca katellu, appalang maneng. Iyana idi namaka ega dosa nappa tolo massempajang. Iyako akkatellumi baca depa gaga appalanna nappa ipallega dosa. Depa ga musaro. Iyana de mupagenna kapitu. Jadi, makkuiro. Jadi itu tau panritae, okku itu pendapatna tu na sehingga kadang ada menambah. Gitu. De natamba-tamba agama, tapi de makkeda kattana iyaro bacae kan sitongenna, ibadah yang semakin ditambah, na de to larangan. Apa biasa Nabitta metta suju. Engka lalo pura riwayat ubaca. Kesabana Nabitta, laui bolana Nabitta, naruntui Nabitta suju. Monroi tudang, tajengngi. Makkeda, "Oh, massempajangngi Nabitta sujui." Imono ditu datajeng. Ina mangingi itu dak de namettokko Nabitta. Rewa sisengngi lao bolana, nappa lao pasae melli bembe. Nagere'i bembe'na, nappa nalalle, nappa natatta, nalengi bainena, nanasui, nappa rewa pemeng. Suju mopi Nabitta. Maga na kira-kira tana suju ko makkiro. Napole naro pasae mabbalanca. Metta memang ni tudang mattajeng. Metta tudang nappa tokko Nabitta. Aga naseng makkedai, napodangi Nabitta, "Ya Rasulullah, siladaka ronna tajengi witaiteki we ettata suju." Pole na pasae, mabbalancae, urewa nauruntuki suju mopi e. Aga naseng Nabitta, iyanatu nakkeda Nabitta, onronna atae kaminang macawe lao ri Puanna ri wettu sujudna. Jadi, de' namarigaga, Pak, ko to massempajang itu sujud paccappurengnge PTT cedde. Utamanya ko to massempajang cediddi. Iya. Tapi PTT cedde. Okkoni ro millau doang. Aja na naleppakangngi lillah. Atau ati na ipake. Iya. Ati na ipangolo ko Puang Allah Ta'ala. Apa tellu ji tunro millau ko sempajangnge makanja ladde. Iya ku ibaca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Angillauni ko. Yang kedua, narekko ibaca waladdallin, angillauki okkoro. Sibawa ko to sujud paccappureng, engka to tau panrita tambaiwi ko cappa'na tahayya. Ko pura baca fil alamina innaka hamidun majid, engka ko tu nappagurungeng Nabitta. Aga naseng Nabitta, "Usika ya Muaz." Lo wasiatkan ko Muaz, upasekko. "La tada'anna fi kulli duburi sholatikum," aja lalo mututu'i sininna sempajammu, antakula, narekko de mubacai, "Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husnil ibadatika." Iya tellue napparentang Nabitta he. Aja mututu'i sininna sempajammu narekko de mubacai, "Allahumma a'inni ala dzikrika." E Puang, tabantuka untuk simata maringerrang lokko ridi. Wa syukrika, tabantu tokka untuk simata mancaji ata sukkuru lokko ridi. Wa husnil ibadatika, tabantu, tapancajiwi iya pakkasiwiakku e, pakkasiwiang yang paling sempurna di sisimu. Tellu agaga yellau e. Nomoro siddi, tabantuka simata maringerrang, supaya ku ilalenna sempajangnge de naleppe mana paringerrangnge. Tapi engka tette tu leppe. Tette degaga tau massempajang sukku tongeng degaga. Iyanatu ampai ko tau pura mabbere selleng istighfar ki akkatellu. Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Tellu metto tu kesalahatta. Paringerrangnge de namakanja, bacae pasti engka salah, gerakangnge de nasukku. Makanya kita istighfar tiga kali. Yopo iyaro ibacae, "La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli syai'in qadir." Engka baca katellu, engka baca kapitu, engka baca ka-10, engka maneng mo riwayatna. Iya bacaengnge ka-10, pole ko alena Pangulutta Ibnu Abbas. Nigi-nigi baca ka-10, "La ilaha illallah wahdahu la syarika lah," ko waktu pagi dan petang, namo pada eganna busa wae ko tasi'e dosana, naseng Nabitta engka tu naddampengi Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai baca ka-10 ko mangaribi sibawa subuh. Engka to tu baca, "Allahumma ajirni minan nar." Baca, "Allahumma ajirna minan nar." Pasenna naraka iyatu. Wettunna pole mammeraja Nabitta natama ranaka mite paccallangnge. Massu pole ranaka Nabitta, tetti wali wae matanna mingngerangi umma'na. Sessa pa ummaku ko tamai okkoe. Tapi nitai naraka, mitai Nabitta terri, makkutanai, de nulle sarai naraka ro nakkutana, "Aga paterriko Muhammad?" Makkeda Nabitta, "Ummaku, maselengnga sedding, maladdaka masara, iya natamokko icalla liwa sessana." Nappa makkutana Nabitta ko naraka. Tania metto malaika'e natanai, naraka memetto. Napodangi naraka, "He naraka, engka garo wedding nabaca ummaku bela de natamokko e?" Makkeda naraka, "Engka Muhammad, suroi ummamu bacai, Allahumma ajirni minan nar salasa marrat." Riwayat yang lain mengatakan sab'a marrat. Suroi ummamu Muhammad baca ketellu, "Allahumma ajirni minan nar," lau tutu pintukku, na de natama. Itu ampai ko to pura massempajang ibaca itu. Tapi de to makkeda, "Allahumma ajirni minan nar." Makkedaki di, "Allahumma ajirna minan nar." Upasangi aja na tabaca "Allahumma ajirna". Nasaba engka tu wijatta, engka indo'ta, engka ambo'ta, engka beneta. Memana ipacco tama. Na dallelena ka jelas, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga diri dan keluargamu dari api neraka. Jaji tabacai, "Allahumma ajirna minan nar." Iya, iya ko "Allahumma ajirni", cediddittami. Idi mi ba metta masuruga. Itu. Iya, iya ko "Allahumma ajirna", ipaccoi keluarga. Iyaro tabaca iyaro. Kemudian terakhir, sempajang tu makkoto, ya, makkedaka nangka maneng istimewa sikkiri iya paling matana. Sempajang tu engka to, sempajang sunna awwabin. Mega-ega mo sedding sempajang usappa, usappa-sappa dallelena. Iya ko appalang, makura-kura dapi sempajang sunna awwabin. Pallawangenna mangaribie issae tu enneng rakanna sempajang sunna ijama. Makkedai Nabitta, setara dengan sholat 12 tahun. Jadi, cicengngi massempajang sunna awwabin, pada ko to massempajang sunna 12 taung ittana. Nappa yaddampengi dosae 50 taung. Iyanatu ampai engka makkeda sempajang sunna toba, nasaba fungsinna. Makkedai awwab, itu awwab orang kembali. Iya makkeda awwabin, nasaba, makkuye. Mappammulai pura subuh makkareso. Lettu loro, pura si loro makkareso ko lettu assara. Pura si assara makkareso si ko lettu mangaribi. Iya pallawangenna mangaribi e issae, sijammi wettu aja najo muakkareso. Itu, aja najo nalinomu mulallu. Okkono massempajang, iyana disebut awwab, orang-orang yang kembali. Pole jama-jamanna rewe, rewe pole makkareso. Usahakan rewe ko ko Puang Allah Ta'ala jolo. Pallawangenna mangaribi e issae, sijammi tu wettunna. Aja muakkareso koro. Gunakanni untuk massempajang. Iyanaro nakkeda enneng rakanna setara dengan sholat 12 tahun lamanya. Bukan mai ku ijamai esso-esso. Iko siulengngi, berarti 360 taung angka'na umuru'e lalenna siulengnge. Ku ijamai matteru-teru lalenna siulengnge. Iyanaro naseng Nabitta, iyatu ummakku maponco'mi umuru'na tapi mabbarakka. Nah, yasengnge mabbarakka, iya ko ite ko catatangnge, oh, siulengngi tuo, tapi laite ibadana 360 taung. Makkeda pole kenro iye ibadah 360 taungnge, na siulemmi ro tuo, naite, oh, appalanna sempajanna. Ah, iyanaro. Jadi tomatoakku macoa-coa wettutta malolo makuttu massempajang. Pangka tu tau engka manappona nappa mainga. Tajamai. Tajamai. Nangka pattutu bela. Namega-ega matana-tana. Iya, itu kiro. Itu ko sempajang to. Tapi engka pesantretta. Makkamaja ro nanae. Pesantrengnge tahfiz. Membayar ya. Untuk kantinnya tidak ada. Maka membayar kantin. Tidak. Untuk jadi gratis ya mana? Muhammad. Makkuiye. Upasengngi, edi okkoe tau elangkae hadere. Engka tu amala, deni palete tau ko siratal mustaqim. De to tu nibawa lao padang mahsyar. De. De to tu nitimbang amala'na. Jadi aja tamasela makkeda we genna moga amala'e ro. De to nalao te ko padang mahsyar mattajeng. Apa nappai mallala lao ko padang mahsyar, naijempu okko malaika'e. Kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la, kata Nabi. Jadi engka tu tau, Pak, deni palete okko siratal mustaqim. Iya biasa iya haddesae wettunna ubaca de upahangi. Najelaskan meni tau panritae nappa upahang. Makkedaka, magiro nengka tau nappai mallala lao padang mahsyar nijempu, makkedai Puang Allah Ta'ala napodangi malaika'na, engkero yanu mallala lao mualangnga, penrekengnga okko ronro kaminang tanre ila rafiqil a'la. Aja nabawa lao koro antri. Jadi de nalettu padang mahsyar, nappai mallala lao padang mahsyar nijempu. Iyanaro nakkeda niga tau iyaro. Makkedai Nabitta, tau massidekkae de nissengngi makkeda niga nasidekkai. Iyaro tau isidekkaiye de to nissengngi makkeda niga sidekkaiwi. Jadi lele wali ya, tau massumbangnge de nissengngi makkeda niga nasumbang, tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga sumbangngi. Makkeda pekko carana, magampang ladde iya, Pak. Kongka pesantren makkoro, apalagi pakkapala Korang. Tapoda banni ko makkamaja, misalnya pakkamaja kantinna. Tapoda banni gurunna makkeda, meka tanggungi siddi anana okko tu, tapi aja na tapodang asenna, aja to na tapitangnga taunna. Millau tulungnga, aja to tapodangngi ro nanae makkeda iya bantui. Utransfer ka banni. Iyanaro maknana tau massumbangnge de nissengngi makkeda niga nasumbang. Selesai mate ro nanae massikola na to siruntu. De nengka nirisseng makkeda iya biasa passikola iya nanae wettunna massikola. De to nisseng iyaro nanae makkeda iya tau biasa wajarengnga sikolaku e wettukku massikola. Iyanaro tau makkeda tau mabbere sibawa tau yareng de nengka nasisseng. Iyanaro tau naseng Nabitta de nalao padang mahsyar, nappai malaleng ijempu. Yo, pokok iyatu mappasipulung anak yatingnge, nappa naleng ampallo, nappa nasoting, ibalender mopa iyatu. Depa nalangsung salama iyatu. Jadi, iyako meloki, usahakan nengka amal rahasiata makkoro. Iya, itu yang disebut dengan amal rahasia. Iya. Makurang tu tau jamai, Pak. Tapi namo beneta de tu nawedding nisseng. De nawedding. Anakta de nawedding. Idi tongemmi bawang. Iya. Idi tongemmi. Itu kuncinya. Saya kira iyanaro pangoloangengngi. Apa iya kokkoki padang mahsyar, Pak. 5000 tau yalalengngi lao monri, nappa dapi cappa'na barisangngi monri. 3000 tau yalalengngi lao banre, nappa dapi cappa'na barisangngi banre. Iyako barisi nomoro siddi onri tettong, na cappa'na barisangngi, 3000 tau mattaja nappa wedding tama suruga. Iya. Jadi, usahakan aja talettu okkoro. Iya. Tacangangi aja talokkoro. Pak, engka tu tau memang ijempu langsung. De haro biasa ya wanu makkeda, makkeda pattareka, iya tomi atu mulete ko melo ko lete. Itu, iya tomi atu naitimba, malako ko timba. Iya ko melo ko ijempu khusus, engka mato. Iyanaro nappaggurungang. Cuma kadang dia tidak membuka itu. Karena itu amalan-amalan khusus begitu, memang agak berat sitongenna. Karena itu rahasia. Iya. Jadi, saya kira, iyana upangoloangengngi mamagi-magi napabbarakai Puang Allah Ta'ala. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.